Malawi Today. The DC President wantu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene sinimagwedezeka konse, amene nzanga ine ndi munthu wosauka, amene ndimamuyimirira, amakhala ndi mawu kuti alankhule koma amalephera. Chino chinatumizidwa ndi Mulungu kuti chizinena chilungamo, chizimuyimirira osaukayo, nayenso azimva kukoma mu dziko lace. Ndipo apa ndiye sindimaphetira, sindimayang'ana kuti uyu ndi ndani, ndimangong'amba kung'amba. Lero ndichita expose zimene zikuchitika ku Balaka District Hospital, kumene miyoyo ya anthu ambiri ili pa mavuto komanso kumwalira nkati chifukwa cha negligence yako administration, including the administrator mwini wakeyo. Nkhani yake Balaka yonse, chipatala chonse, komanso amayunisi amagesi. Komanso lero ndichita expose nchitidwe umene uli kuchileka airport kapena kubakiri muluzi airport, kumene sopano ngakhale scanning machine mwezi uno ndi wachitatu kulibeko. Anthu akumachita kumapisidwa m'madiresi, kumapisidwa m'mathumba, m'matrauza kuti ati aunikidwe. Ngakhale even ku cargo section kulibeko scanning machine. Koma tisanafike ku nkhani zimenezo zikulu ndikufuna ndikutengereni ku makhoti kunena kuti anyamata azikwanje azionatu, ndipo akangomva kuti kunja kuno anthu amayiona kiyama, amaona chemba. Inde ndizoona amene ajawo aphunzirapo anyamata azipani zosiyana zimene zikuchitika zija akuyenera kuti aphunzire. Shamba imanenedwa ija mwina akangoimvera patali, komano pano ayiona kuti shamba simasewera. Komanso tikamanena kuti m'maprizoni mwathu, mundende mwathu simuli bwino. Ino ma authorities tapita ni kuchichiri, tapita ni ku Maula, tapita ni ku Zomba, tapita ni ku Mangochi, ndi ma prison ena onse mukaone ma condition, even ma police cells. Ndikukhulupirira kuti anyamata amene wazikwanje sopano aziona, chifukwa nthawi imene jakudya mapwemvu ni mabwana awo samaziwa kuti kodi kuziko kulinji. Andi apapa ndikukhulupirira kuti anyamata onse azipani atengerapo phunziro lalikulu powaona anzawo aja amene akumangoti mamawa apasidwa bero, after 30 minutes iso amangidwa, ndipo milandu imene ilipo yambiri. Ndipo ndikukhulupirira kunena kuti siku zachitikaso za uchisiru za chifyente zimene zimachitika muno Malawi, achinyamata ndikumakhala ndi mphamvu kuposa ame, achinyamata achipani kumakhala ndi mphamvu kuposa apolisi kumangotukwanidwa, kumangonyozedwa. Ngati mwina amaopedwako pang'ono mwina ndi ame, koma pamene panafika ku MCP kuja ngakhale wameyo analibe ntchito, monga mmene zinachitikira nthawi jayana miwa. Ngakhale wameyo analikape kwambiri. Izija zimene zimachitika zimene zijazo zikanabweresa chaos muno Malawi. Komabe ineyo ndini maganizo osiyana kunena kuti nchitidwe watuma achinyamata suzatha kuno ku Malawi ngati sitimuziwa Machengumbi, ngati sitimuziwa Mbuyache wa Galu. Nchitidwe mene jasuza ata chifukwa tu anyamata aja mukayang'anisisa bwinobwino ose aja 11 aja kalipo angati. Ndipo tikunena pano ena anathawa mundilande mwalimu, ena alimo mumponeramu, alimo so ena mulilongwe musanagwidwe. Munayenera kuti anthu amene aja muagwire onse. Komano ngakhale zikuchitika choncho, anyamata amene aja amachita kutumidwa. Ngati sitimuziwa Mbuyache wa Galu, ngati sitimuziwa ujeni Machengumbi, ndiye kuti nchitidwe mene ujaso uzapitirirabe. Ine ndikuona ngati anyamata awa ngakhale kuti ndizisiru ndiopepera, anayenera bainawo aulule amene amatuma. Koma akafusa kuti mukuvomera mukukana, mulandu uja akumakana, ndi aja akuzunzikabe pakana lero. Izi ndikufuna nene machilungamo kunena kuti ziko lino la Malawi slowly
likupita kulakwika kwambiri kuzera kwa anthu andale opepera amene amagwiritsa ntchito anyamata aja azipani zinthu zolakwika kwambiri makamaka anyamata osowa zochita chifukwa mukaona anyamata aja anali ojiya osowa zochita amene sukulu mwina anapitira naye pasogolo koma ena aja chifukwa chakusowa kwa ntchito. Izizi munayenera kuti inu andale muziyang'anire bwinobwino komanso inu aujeni awa azachi opereka chitetezo muziyang'anire bwinobwino komanso akumakhoti mukuyenera muziyang'anire bwinobwino kunena kuti ana amene ajawo anyamata amene ajawo azikwanjaja awama akumakula mtima pa polisiwa amene ajasali okha amachita kutumidwa pokhapokhapo titathetsa khalidwe limeneli titawapeza amachengumbi titampeza munyacho wa galu ndikummangaso amene chifukwa awatu akupwetekera za enyake akupwetekera ambuyawo ngakhale kuti mwina pena pake anyamata amene akuzunzika inde akulandira punishment inde achimina chifukwa mwina samaiziwa kuti kodi bangwe ndi iti akangomva anafikapo anyamata amene ajapo makhala ndi mfuti komano kumafunsa kuti kodi mfuti ziwapasa ndi ndani pamenepo panayenera kuti inu akumakhoti inu authorities apolisi mufufuzepo bwinobwino chifukwa makani amene akupanga anyamata amene sangopanga tu makani alipo amene akumudalira so tikoza kumanena kuti tikukonza ziko komanso tikuliononga chifukwa amene amawatumawo sanagwidwe ngati kuno kwaphedwa anthu kumalawi kunoko ndi anyamata azikwanje phasiwa ajatuya apha motumidwa ngati anthu aberedwa zinthu sikuti abatu ndi iwo ajaya anaba motumidwa ngati anthu amenyedwa ndikukhapidwa monga amene tikunenamo amakhapa tusiiwo ajaya iwo aja amangotumidwa so panafunika tiyapeze yanyakewo tiyang'ane beyond that ndikuwagwira yanyakewo amene ajawo ndikukasiya mundende ndikukasiya mundende zosatira zake ziko lizapindula nkhani ina imene tikufuna tikambirane pano ndiyo khuzana ndi awo amatchedwa maburundi komanso maruwandizi boma lina lililonse limati likabwera kumatuluka nkhani ya anthu amenewa ndizomvetsa chisoni kunena kuti boma la MCP lidazuza anthu amenewa maburundi komanso maruwandizi ena iwo analuza miyoyo yawo ena analuza mabizinesi ena analuza ndalama zawo ena tikunena panopo anasauka kwambiri anazunzidwa kwambiri anthu amenewawa maruwandizi ndi maburundi nafuna ndikuziwiseni kunena kuti anthu amene wawa ndi anthu ngati ife ndipo anabwera kunoko ku Malawi osakhala mofuna anabwera chifukwa cha nkhondo yakwawoko andizomvetsa chisoni kunena kuti boma lililonse likabwera kukumakhala ma issues a maburundi ndicholinga kuti muabere ndalama ndicholinga kuti muabere zinthu zawo ena ndi aja anapita pakana kulumba zikukambera mburundi kumene kuko china chilichonse kugolo mushopu mwache kutenga china chilichonse makontena ache ndalama zache ndipo Burundi amene jayo akuzunzika kwambiri waona anake anachidwa turned into beggars pakana ndikumaphika ana chipisi ndizomvetsa chisoni pakanene nagwesa nsonzi kuti kodi ziko la Malawi likupita kuti kuzuza maburundi kuzuza anthu anyake obwera kodi inu muzakabwera nkhondo kunoko ku Malawi muzathawira kuti ndiye panonso kwayambika system ina imene anthu ena akufuna so abere so anthu maburundi aja ndalama kumanena kuti amulipa listi ya anthu amene amathandizira azikwanje inde alipo ena amathandiziradi koma si onse ena akuchita kuperekana okhaokha kumafuna kuti muziyamanga anthu chifukwa amene ajaso community yawo to anthu aja amadana atu amadererana chifukwa ena aja anachoka ku Burundi ena anachoka ku Rwanda samakhalisana bwino sakhala ngati anthu okuti ndi amozi chifukwa anthu aja mukayang'ana mu history ndi amozi ndi panopa kwayambika magulu ena ati kumaitana maburundi aja kumafusa maruwandizi aja kumafusa kunena kuti inu ndalama zanu munazipeza bwanji kuno munabwera chifukwa chani komanso tikumva kuti munali mugulu la anthu azikwanje kodi ntchito imeneyi ngati anthu wali olakwa masaka naito ndi apolisi mungoziwa kunena kuti zabwera sopanozi boma linala abwera anthu aberedwe chonde
chonde musaononge boma longo yamba kumeneri kumana mizira ma Burundi kapena maruwandizi kumafuna kuti muabere ati kwatuluka list ya anthu 12 iya kwatulukaso extra list ina koma ine ntazunguza mkatimo ndikuonamo ndaona kuti pali anthu ena akufuna apangiza chinyengo abere anthu amene waso kawiri tikunena pano makontena awo ali kuja ku area fete ena analuza katundu wawo ena sakuziwika kumene anapita ena anaphidwa andi pamafunika kafukufuku wankulu kunena kuti anthu amene anagwidwa nthawi manager under MCP anapita kuti chifukwa ambiri aja sanakafike kwawo ku Burundi kapena ku Rwanda. Lero nkhani yathu yayikulu kwambiri ndi kuchitika kubalaka kuli nkhani yomvesa chisoni imene sindikukhulupirira makutu mwangamo ndikaimva kuti ndiyochitika. Chipatala ndi chipatala cha Balaka kukungofa anthu zana ndi zulo kwafa anthu opambana 10 nkhani yake chipatala chilibe magesi. Kodi mesa akamanena kuti hospital administrator amakhala kuti ndi mwinyo wake wa chipatala chokuchitenga ngati chake? Kodi inu administrator mungalephere kutenga 200,000 kugula mayunisi ya magesi kuti chipatala chiziyaka? Mafriji akumochale aziyenda? Komanso anthu amene amakhala pa oxygen azidalira oxygen yozizigwira ntchito? Lero iniyo chipatala ndi chipatala mungamakhale opanda ndithu mayunisi amagesi anthu kumadwala kumene koko anthu kumamwalira zomvesa chisoni anthu kumafa ngati nkhuku chifukwa chosowa magesi. A Minister of Health munayenera muchitepo kanthu makamaka anduna aza umoyo muchitepo kanthu chifukwa zimene zikuchitika kumene koko ndi genocide kuapha anthu ndithu mwadaladala. Inu sizoona kunena kuti chipatala ndi chipatala chikalephere funding yogula magesi ndipo chipatala chimatenga magesi ochuluka bwanji kuti mukakhale pakana 1-2 weeks chipatala chilibe magesi nkhani yake ati kusowa kwa ujeni kwa mayunisi akulephera kugula mayunisi ati chipatalacho chilibe ndalama. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuona kuti ngakhale kumochale ya Balaka mitembo ikuonongeka chifukwa kusowa ati mayunisi amagesi. Andi Mbalaka musindi kuziwa kuti chikuchitika ndi chani chifukwa even olomazi amene kubalaka kumazi kulibe. Andi yeti ma authorities mukumalandira ndalama daily kumapereka mabiru kwa anthu daily kumapereka mwezi ni mwezi kumalandira kumapereka mabiru ochuluka kwambiri. Andi yeti kubalakako kulibe. Andi izi utenga umene ukuyenera upite kuboma kuti muziwe akuboma makamaka ku Minister of Health kunena kuti kubalaka kwafa anthu zana ndi zulu anthu over 10 komanso mmochale mitembo ina yamba kuonongeka chifukwa chosowa magesi. Nkhani ina imene ndiyomaliza mama wa uno ndi kuchitika kubakiri ati kuja kubakiri airport kapena kuchireka airport kumene inonso pano kuli sabotage kuononga machini daladala ndicholinga kuti boma ili la Mutali kalioneke lolephera. As we talk now tikapita ku cargo section kulibeko scanning machini anthu akungoolosa zinthu zawo anthu akungopanga cocaine wawo ma drugs yawo zinthu zida zoopsa anthu akoza kupitisa mabomba magranedi olomfuti zimene zikoza kupita chifukwa chonena kuti kapena kulowa muno Malawi chifukwa chonena kuti pa Chireka airport palibepo scanning machine. Even lo scanning machine imene ili munthu imayenera ikhale pamene pajapo kwa anthu akamadusa komanso ndi katundu wawo uzikwama zawo. Kukago inde ndi kumeneko koma anthu akamadusa pa Chireka airport kuti akukakwera ndege kapena iya yakubwera m'Malawi muno palibepo scanning machine yowaunika anthu aja anthu akumachita kumapisidwa m'matumba azimayi kumapisidwa kumasechedwa m'madress m'masketi mwawo. Izi zopangisa manyazi kwambiri. Even all neighboring countries like Mozambique, Zambia, anthu akumene kwa kutiseka kumanena kuti talioneni ziko la Malawi lilibe fuel, lilibe fertilizer, lilibe so magesi, lilibe so scanning machine.
ndizopangisa manyazi kwambiri, and this is total sabotage. Pali anthu ena amene mukwasunga mu system mu, tinakuwuzanitu mukusunga anthu mu system amene atazakupwetekeni. Even olo ku State House kumene kuli ma drivers ena amene asungidwa kumene koko awiri. Ma drivers amene wanabwera ngati aboma, koma si aboma, ndi plant ya MCP, ndipo akuchita ripoti china chilichonse ku State House ya ku Lilongwe. Komanso even pa airport ya ku Lilongwe pali mzimayi wina wa polisi amenenso akumachita ripoti china chilichonse ku MCP, amene anachita kumuchita plant. Motere kuti ngati boma lanu simusamala mukamamusekerera wina aliyense muzapwetekana nokha. Ndikukuwuzani this is evidence based. Mupite pa Japama choda pa Kamuzu Palace mukapeza pali madriver awiri amene amaoneka ngati ndi aboma, koma amene one maplanti moti china chilichonse akuchita report daily ku MCP. Komanso mukapita apa pamachoda pa Kamuzu International Airport mukapeza pali uja amachoda wa polisi wina wamkazi amene yonse akumachita ripoti china chilichonse ndi plant yawo. Inde nkhani yayikulu ndionena kuti Chileka airport kulibeko scanning machine bofi kukago, komanso kwa anthu akumachita kumaunikidwa, kumasecha, kumagwiragwira ni manja, andi izi nzopangisa kwambiri manyazi muziko lokuti la pambana over 50 years chekilandiriye ni ufulu, komanso wa scanning machine nizopangisa manyazi kwambiri. Ma program athu amene akubwera awa tiunikira za nkhalidwe umene anthu akuzunzika kukhato civil, mmene anthu akugwirira ntchito pakati pa anthu aku Malawi komanso anthu akunja ntchito omwe akugwira Malawi akulandira mamiliyoni komanso kumadya pompo, pomwe anthu okuda sakulandirapo ndalama zambiri komanso amakadya m'manyumba mwawo. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti ngakhale omenyera ufulu anapita kumeneko kukayendera, anthu akunja anabisidwa, komanso mafumu sanapasidwe mpata woonana ndi anamiwa, anabisiridwa anthuwo ndikuwanamizira kuti tiyeni mukadye. Koma zimene zikuchitika kumeneko ndizomvetsa chisoni. Panayenera kuti aboma muyendereko ku civil, kukhato civil, mukaone mchitidwe umene ukuchitika. Anthu akuzunzika kwambiri kumene koko, anthu akugwira ntchito ngati kapena ndi akapolo. Izizi ine ndimangonena chilungamo sinimanyengereraso iyayi. Tiulula china chilichonse ma program amene akubwera awa, kuona kuti kwabwera anthu ochokera kunja kumayendesa magali moto kuchokera tukunja kaya ku South Africa, kaya ku Zimbabwe, kaya ku Botswana, kumagwira ntchito yokuti Malawi akhonzaso kumayigwira. Bon Kalindo BDC, mwana wopsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa.